700 watt 105 bar, ramah telinga ya, 85 desibel. Oke, kita tes dulu. Oke guys, sekarang kita mulai merakit. Jadi ini barangnya semua ya. Terus ada ini nih, ada semacam kayak stick itu, fungsinya untuk membersihkan nozzle ini di ujung nih. Kalau ada tersumbat kita cucuk dia, cucuk naik turun itu. Jadi ini fungsinya kita jangan lupa di subscribe nya, di follow. Ini kita connect, ini saringannya. Oke, terus jadi ada double saringan di bawah satu sama nih di dalamnya sambungannya. Ini bisa dicopot, nampak ini. Bisa dicopot dia. Biasanya selang isap. Oke, ini kita pasang. Ini tinggal kita tarik, kemudian kita masukin. Sudah oke, sudah terkonek dia. Kemudian kita pasang ini. Ini yang selangnya, selang untuk di spray gunnya.
beratnya tidak masuk ke ini. Oke, ternyata tidak sampai habis dia masuk, hanya setengah. Ini sudah kuat. Kemudian ini kita connect ke ini, kita buka dulu. Bukanya nih ditekan dulu, baru kita putar ke kiri. Ini kita connect. Connect pun nggak sampai habis, hanya setengah deknya. Coba kita gunakan yang pendek dulu ya. Kalau pemasangannya kita tekan, kemudian kita putar kanan. Oke guys, udah siap, tinggal dicoba, kita tes ya.